Shemai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. I mewn yn y fideo hwn, rydym mynd i rhagwylio o gwmpas ynglyn â sut i ychwanegu argraffydd i'r cefngrefn weithrededd Linux hwn. Mae'r hwn gyda'r dosbarthiad, gyda'r enw Dev1, D-E-V-E-R-N, ac ar gyfer yr ymgylchiad deithfrig, rydyn yn defnyddio yr un gyda'r enw XFCE neu XFXE. Felly, yn gyntaf i brafholi ydy yr argraffydd yn gweithio ar y cefngrefn weithrededd hwn. Dwi'n mynd i rhedeg yr adolygydd destun gyda'r enw mousepad, neu'r pad llygoden, neu'r clustog llygoden. Felly, i mewn yn yr adolygydd destun hyn, dwi'n mynd i tybio mewn y geiriau hello byd, a wedyn i'w argraffu, dwi'n mynd i pwyso ar botwmau neu bysellau, Control P neu rheol P fel hwn, a wedyn does dim unrhyw argraffydd wedi cael ei mynd sefydlu i mewn yn y cefngrefn weithrededd hwn. Felly sut i wneud hynny? Sut gallwn ni mynd sefydlu argraffydd i mewn yn y cefngrefn weithrededd hwn? Felly ar gyfer hwn mae angen rhaid i ni i clicio ar yr botwm ar brig chwith fan yma ar gyfer y cymwysiadau yr hynny'n i agoffa hunain yn defnyddio'r ymgylch deithfrig XFCE neu XFXE, a wedyn i dewis system neu cefngrefn, a wedyn i dewis print settings neu gosodiadau argraff fel hwn. Ac wedyn, fan yma mae'n dweud does dim unrhyw argraffydd wedi cael ei gosodiadu yn eto. Wedyn, os ydyn eisiau i ychwanegu argraffydd, mae rhaid i ni i clicio ar y botwm fan yma i datgloi yr gosodiadau ar gyfer yr argraffydd hwn. A wedyn mae rhaid i ni i mewnbynnu yr cyfrinair. Wedyn nawr, rydyn gallu clicio ar y botwm i ychwanegu argraffydd. A wedyn, fan yma mae gyda ni fy'r argraffydd sydd o'r model HP DeskJet 2721, felly dwi'n dyfalu rydyn gallu dewis yr un fan yma ar gyfer y teulu o'r HP DeskJet 2700, ac wedyn dwi'n gallu clicio ar dewisiwr hwn ar gyfer USB oherwydd mae'r argraffydd wedi cael ei gysylltu gyda'r cyfrifiadur trwy'r cabl USB, ac wedyn clicio ar y botwm ar gyfer mynd ymlaen fel hwn. Ac wedyn nawr, mae'n chwilio ar gyfer gyrwyr neu drivers, ac wedyn rydyn gallu dewis HP fan yma, ac wedyn clicio ar forward neu mynd ymlaen, ac wedyn unwaith eto, oherwydd mae'r model o argraffydd HP DeskJet 2721, felly dwi'n gallu dewis yr dewisiad argymellwyd fan yma, sef y cyfres o'r HP DeskJet fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm i'r gwynsio fel hwn. Ac nawr, os dwi'n clicio ar y botwm i argraffu y dudalen prawf, beth sy'n digwydd? Cawn ni'n gweld. A wedyn clicio ar y botwm iawn fan yma. Felly, rydyn yn edrych ar fy argraffydd ar y foment yn does dim unrhyw beth yn digwydd. Nawr, os dwi'n yn agor yr queue ar gyfer jobau neu ar gyfer yr argraffydd, felly mae'n hwn yn aros i cael ei prosesu, ond does dim unrhyw beth sydd yn digwydd fan yma. Wedyn nawr, ar ôl ambell o funudau, does dim unrhyw beth yn digwydd, felly ymddengys mae rhywbeth o'i le gyda'r gosodiadiad o'r argraffydd hwn. Nawr mae'r jobyn wedi diflannu oddi wrth y queue, ac wedyn os dwi'n edrych ar fy'r argraffydd, felly nawr mae'r golau yn fflachio ar fy'r argraffydd, ond does dim unrhyw beth sy'n digwydd sydd yn dod allan o'r argraffydd. Unwaith eto, ymddengys mae rhywbeth o'i le gyda'r gosodiad o'r argraffydd hwn. Felly, ar ôl ambell o'r chwilio ymddengys, mae angen rhaid i mi i mynd sefydlu yr
meddalwedd gyda'r enw HP lip. Felly, os ydyn yn edrych I mewn yn y cadwfedd ar y cyfrifiadur hwn, trwy redeg a gorchymyn, sudo a wedyn rpt cache, neu'r cydfan, ac wedyn policy, neu adwiaeth, ac wedyn yr enw'r o'r pecyn o meddalwedd sef HP lip, a wedyn bwyso ar y botwm doddiad. Felly, yn ôl yr allbeniad hwn, beth y mae'r hwn yn dweud I ni yw nad ydy'r pecyn neu meddalwedd gyda'r enw HP lip wedi cael ei mysefydlu I mewn yn y cyfrifiadur hwn. Felly, os ydyn eisiau I wneud hynny, sef I mysefydlu yr meddalwedd hwn, mae'n rhaid I ni I redeg y gorchymyn gyda'r enw sudo rpt ac wedyn install neu mysefydlu ac wedyn I pwyso ar y botwm doddiad fel hwn. Ar ôl gwneud yn sicr rydyn wedi gysylltu gyda'r rhyngrwyd. Nawr, I mewn yn y allbennad hwn, mae hwn yn dweud mae'n rhaid I ni 21.9 o megabyte o ofod, felly ydyn ni'n eisiau I barhau, a dwi'n mynd I dewis ydw, fel hwn. A dyna ni, nawr os ydyn yn alredig a gorchymyn sudo rpt cache policy HP lib, nawr mae'n dweud mae'r pecyn o'r meddalwedd gyda'r enw HP lib wedi cael ei mysefydlu. Ac wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r rhyngwyneb ar gyfer y cyswlliadau ar gyfer yr argraffyddion, nawr os ydyn unwaith eto clicio ar y botwm I datgloi hwn, ac wedyn ynglyn ar yr argraffydd oedd wedi cael ei mysefydlu yn cynharach, ydyn gallu dileu hwn, ac wedyn ydyn gallu ychwanegu un newydd, ac wedyn dewis HP DeskJet. Nawr, mae gyda ni y meddalwedd ychwanegol sydd yn arddangos I mewn yn y rhyngwyneb yma, wrth y meddalwedd oedd newydd wedi cael ei mysefydlu, sef HP Lips, HP LEP sydd yn cynrychioli y geiriau HP Linux Imaging and Printing, neu'r HP Argraffydd ac llunio Linux. Nawr, os ydyn yn dewis hynny, ac wedyn pwyso ar y botwm I mynd ymlaen, ac wedyn I clicio ar y botwm i'w cymwysio fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm I argraffu yr dudalen prawf, beth sy'n digwydd? Cawn ni'n gweld? Nawr, mae'r argraffydd yn argraffu y dudalen heb drafferthion o gwbl. Ac dwi'n gallu clicio ar y botwm yma ac efo iawn, ac wedyn clicio ar y botwm ac efo iawn hefyd fan yma. A dyna ni, dyna'r dudalen prawf oedd wedi cael ei argraffu yn llwydiannus. Felly, os ydyn yn defnyddio yr argraffydd HP yn enwedig I mewn yn y gyfres DeskJet 2700, dyna sut ydyn yn gallu ychwanegu yr argraffydd yn llwydiannus i'r cyfrifiadur weithrededd Linux, ac wedyn i'w defnyddio i'w argraffu dudalen yn llwydiannus. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff gan iach a hwyl.